Sonora FM. Ya, FM 102,6 Radio Sonora Palembang tentunya terus hadir menemani sahabat Sonora dalam rangkaian acara yang kami hadirkan untuk kesempatan siang hari ini ya. Ya, sahabat Sonora, mungkin juga di tempatnya sahabat Sonora ya, kalau di seputaran studio Sonora di Jalan Angkatan 45, ini beberapa saat yang lalu ini terjadi angin kencang disertai hujan ya. Nah, seperti apa kondisi cuaca di kesempatan siang hari ini, sebenarnya apa yang terjadi? Kami akan berbincang bersama dengan Bapak Desindra Dedi Kurniawan yang merupakan Kepala Stasiun Meteorologi Sultan Mahmud Badarudin II Palembang. Selamat siang Pak Indra. Selamat siang Mbak, selamat siang sahabat Sonora. Oke, Pak Indra, sebenarnya apa yang terjadi nih di sepertinya hampir menyeluruh ya di wilayah Palembang nih, angin kencang disertai hujan di siang hari ini Pak Indra. Ya, jadi yang pertama ini kita ini sebetulnya kan masuk masa peralihan ya, dari musim penghujan ke musim kemarau kan. Nah, masa transisi ini biasanya memang kondisi atmosfernya itu kan tidak stabil. Jadi sering muncul potensi-potensi cuaca ekstrim seperti hujan lebat, angin kencang, puting beliung dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua memang kondisi cuaca secara regional itu kita saat ini ada muncul tropical cyclone ya. Tropical cyclone DC Mangga yang telah dikeluarkan oleh Tropical Cyclone Center Jakarta kemarin sore. Memang kita nggak terkena dampaknya langsung, tetapi adanya DC ini, wilayah Sumatera Selatan itu menjadi daerah yang belokan angin, jadi daerah belokan angin. Nah, karena adanya belokan angin ini sehingga membuat potensi pertumbuhan awan-awan hujan menjadi besar. Kemudian yang ketiga kita juga ada pengaruh ini, regional, yaitu MCO ya, Julian Oscillation, yaitu itu pergerakan kumpulan awan yang dari barat ke timur. Ya, sekarang ini istilahnya di kuadran ketiga yang terpengaruh di wilayah Sumatera Selatan, sehingga tiga faktor ini yang menyebabkan di wilayah Sumatera Selatan dan sekitarnya itu potensi pertumbuhan awannya menjadi besar. Oke. Ini khususnya daerah mana aja nih yang rawan nih Pak, bisa dibilang seperti itu selain Palembang? Ya, kalau rawan sebetulnya ya seluruh Sumatera Selatan. Seluruh Sumatera Selatan ya? Ya, bahkan yang peringatan dari BMKG Jakarta itu wilayah Bengkulu sebetulnya, Sumatera Barat, pesisir barat Sumatera. Sekarang di sana juga selain muncul cuaca ekstrim juga ini perairannya juga gelombangnya juga tinggi karena kecepatan angin yang meningkat. Oke, kondisi ini akan sampai kapan Pak Indra? Kalau tropical cyclone-nya itu DC Mangga itu kurang lebih 2-3 hari ke depan sudah ini Mbak, sudah hilang ya. Tapi MCO-nya ini yang masih, jadi kemungkinan masih kurang lebih kita ini hujan terus. Kalau hujannya itu kan masih berlangsung sampai datang musim kemarau, iya kan. Jadi kita musim kemarau itu Juni kan. Tetapi biasanya kita akan muncul seperti ini. Kadang kalau seperti ini itu 3 hari, bahkan 5 hari akan seperti ini hujan. Kemudian break sebentar, gitu. Kemudian akan hujan lagi. Gitu. Oke, kalau potensi terjadinya banjir dan longsor seperti apa Pak Indra? Ya, justru di masa-masa transisi ini potensi banjir dan tanah longsor seperti kemarin di mana itu ya, di Ogan ya? Di Oku. Di Oku kemarin itu. Oku Selatan. Ya, karena masa transisi ini maka perlu diwaspadai hujan lebat yang itu ya bisa menyebabkan banjir, tanah longsor. Oke.
Baik, yang terakhir ada himbauan buat sahabat Sonora, Pak Indra? Ya, jadi himbauan kepada para pemirsa, sahabat Sonora, dimanapun berada, saat ini kita memasuki masa transisi ya, jadi peralihan dari musim penghujan ke kemarau. Jadi kondisi atmosfernya itu tidak stabil, yang tadinya itu angin dari baratan kemudian berubah menjadi timuran. Nah, ini akan memicu potensi untuk muncul cuaca ekstrim seperti hujan lebat, angin kencang, puting beliung, thunderstorm dan sebagainya. Nah, perlu diwaspadai bagi masyarakat, terutama yang di daerah-daerah rawan longsor atau daerah-daerah yang rawan banjir, untuk selalu waspada. Dan yang paling penting adalah selalu mengikuti informasi dari Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika, dalam hal ini yaitu Stasiun Meteorologi Sultan Mahmud Badarudin II Palembang. Oke, baik Pak Indra, terima kasih sudah berbincang bersama Sonora siang hari ini ya. Baik, sama-sama Mbak. Iya, Mbak Esi Pak. Mbak Evi. Esi, oke. Baik. Baik. Iya, terima kasih sekali lagi. Sukses selalu. Sama-sama. Salam hangat teman-teman yang ada di Stasiun Meteorologi Sultan Mahmud Badarudin II, Pak Indra ya. Baik. Oke. Ya, Mbak. Selamat siang, Pak Indra. Sonora FM.